is your flower. This is your flower. Ndakuryohe cyane. Ndaharabye icambere ndumva ko mbabaye kandi nkongera nkashima kubona aho Imana yankuye. None je ndaryohewe kubona iki kirago yaragihevye kaba mbona asigaye aba ari mu buzima bwiza gutya akambara ikirata kabegwa akambara ishati kabegwa. Ego mama we vraiment arabivuga. Ego yararabye cyane abona ahantu agiye abona umenga haramuteye ubwoba cyane mu nyuma zaho niho ncenda mubwira ati vraiment nanje nagukunze vraiment ndamwizeye cyane. Yego Bobo vipi fresh ahubwo nashaka yuko mumfukira mu maso ndafise ka surprise gatoyi nagomba ndamuhe. STV every story matters. STV fans muraho mumeze neza je meze fresh nkuko mubibona ku yindi ncuro nagendeye he habayita ku buterere umengo buterere ya mbere mwabonye urugendo koma gwatanguye kugira aho nariko ndasatira hose hajya hano hose mwabonye naciye nariko ndondera gushika ngaha hantu ni kuvuga yuko ni ya nkuru ya Patrick na Claudine no musi twashimye kugenderaho Patrick yahoraba tuguma twumva ngo yamukuye kure mbe yamukuye he je namaze kuyishikira ndiko ndabona bimwe bimwe ariko ndaza kumenya byinshi kuri ivyo mugumane natwe rero ikiza nuko Patrick mwenyewe asigaye abegwa sana sinzi ko aza kwemera ko ahari ahantu nabonye ariyo yahora arara ico nza kubasaba gumana natwe tuyage nabo byinshi bigiye bitandukanye nza guhera ku muvyeyi wiwe tumuyagishe gatoya mama gute Ni sawa. Uraho Ego umeze neza neza cyane kwambaye nk'aba mama baba Islam oya Kristo je sindi umusiramu je ndi umukristo. Mama ujya muhungu ni gwawe Urya muhungu ni gwanje bamwita gute bamwita Patrick Mbiko. Biku Ego ndahana nandi mazina tugiye kuyamenya. Patrick usanzwe uzi neza ko atakiba ngaha. Ego ujya uramuzi uyu niwe babana kandi nawe ndazi urabizi. Nahora ndamwumva mugabo sinari bwamubone nahora mbona dataha sinarinzi ngo abaha. Umaze kuvyumva ugacura abantu uko ubuzima bwiwe petete bumeze kuri umwanya uravye nuko wari umuzi kera uvyakira gute? Yo ndavyakira neza cyane. Imana yaramuhinduriye yaramuhindurira iramuha ubuzima bwo kubaho neza nanje ubu ndabibona ndamubona nkaryoherwa. Ego uraryoherwa bivuze yuko ico ugiye yakoze sikibi ku ruhande rw'umuryango wiwe. Ico ugiye yakoze sikibi ku ruhande rw'umuryango wiwe. Ego mama je kugira ku ntaramuvugishawe nifuza ko yo wanze ukanyereka kuko ni ukihaba unyereka ahantu yaba mbebwo ni harara yisobako. Oya none uravye ahantu yaba urahabona nawe aho yaba. Iki Nikirago yaryamako uyu numusegetera ahanyene niho yarara inzu yari yarayihevye. None je ndaryohewe kubona iki kirago yaragihevye kaba mbona asigaye aba ari mu buzima bwiza gutya akambara ikirata kabegwa akambara ishati kabegwa. Ngira nanje murambona ukuntu umeze ukumeze wewe rero kubera yararaha ahantu yarusha ngaha jewe ndatagase. Ego yaratagase yaraza none worara nka ugatagata umubu imbeho byose bikamukoranirako. Umva uyu niwe musegetera uyu yakoresha. Uyu niwe musegetera. Tugushimire cyane mama urakoze ku kiyago duhaye. Ego cyane namwe murakoze kumvugisha mwakoze kumunyiyumvira cyane. Ego Claudine. Oui ego urabona ahantu namukuye ahantu habi cyane ahantu hagayitse namwe mwabonye kuntu hameze. Urabona ahantu namukuye hari ahantu habi cyane raba ikirago yaryamaho umusegetera wonyene byari bibabaje ndamurabye canumva nteye kigongwe canumva ndamukunze nca ndamujana muhira akuburabye ahantu arara imatera ryamaho aranasinzira nta nikangura. Ubu rero kuntu yatagase ni hatari. Mama we yatubwiye ko yatagase. Ego mama we vraiment arabivuga. Ego ni kuvuga yuko
je nshaka kumenya niki kintu cyatumye wumva n'ukuri wo mukunda ukamuryohererwa avuye muri ubu buzima. ego jewe ikintu cyatumye je ndamukunda vraiment yari umuhungu mbona kumenga n'umuhungu mwiza yaratekereje nta buguruguru yarafise nabona ahantu aryama nkumva aranteye ikigongwe bica bituma ndamukura hahandi ca ndamubwira ati ingo tugende mugabo nawe ntiyaraza ahantu agiye mugabo gusa ndamushikanye mu rugo yararabye cyane abona ahantu agiye abona umenga haramuteye ubwoba cyane mu nyuma zaho niwe nce ndamubwira ati vraiment nanje nagukunze shaka umbere umushinga ntahe biramuryohera cyane ego gushikana ubu vraiment yararyohewe ego yararyohe gose Patrick Yes. Arashimye. Safi mishimye. sana brother. Thanks a lot bro. Thanks a lot. Imana bwiza kwira amahera. Imana ikura umuntu kuri. Amahera ni meza kwira. Go Nkuko nawe ryari. Ariko ubonye hajya ahantu wahoruba uriko wiyumva gute kuri umwana? Vraiment ndaharabye icambere ndumva ko mbabaye. Kandi nkongera nkashima kubona aho Imana yankuye. Ego mugabo byose n'ubuzima niko bimeze umuntu agenda arahura n'ibintu byinshi akagera igihe agasohoka muhira ngira baberetse aho nahora ndara ibo tunutwo nasize ndimye nga nasize ndimye narakunda ibintu byo kurima nasize ndimye intore aha ni muhira vraiment ego ibi nivyo byamfasha Ibyo byari bigutunze. ego basharurimo kwe reka ndagusorome nihekenye umurima karibu kwe gere ndiye ku murima warimi nkawe waracaga intore hajya ego ubuzima bwarabaye oya bwarahindutse mugabo nicyo utuma ahubwo rindira nanje ndakwereke just nishima simeze nk'ababandi ego uracibuka iyo wavuye ego ndacibuka iyo navuye vraiment nakoze rero kunza imana ego narakoze kuza kungendera kandi nikindi naco andira ibi bintu hanini no bikesha wewe kuko waragizemo uruhara runini umwanya umwe nka kwidogera nkibaza ko uri umwana mubi mugo no musingiye gutahura ko utari umwana mubi nimba ndi muri buno buzima ubishizemo uruhara ego kabisa kandi merci nawe guhazagira ico nayo niyemeje guhuza abo byanze ahubwo mfatiye ku kungene intambara yahereye mu rubuga rw'iwacu kuri televiziyo yacu cyangwa aba bantu rero tuzobaguma inyuma gushika byabo bigenze neza uno musi kuba yeme tukazana nino iki kandi urabona ko ishavu ryagabanutse ni vyiza biraboneka ko hariho ikigo kirahinduka turizera ejo canke hiya ejo kubona ibintu bisa neza ego ndewe ndashimye kuba hari intambwe bigeze ko kuba nkanagushimira cyane ni vyiza umuntu wese adutahure ni vyiza kwibukiwa abantu twavuye kandi ahantu umuntu yavuye niho hamugeza ahashaka kugera kuba rero wovyibuka nibaza ko ari ikintu ciza cyane nayahe majambo atatu wumva uwo mubwira Claudine kuri uwo mwanya kuri uno mwanya icambere Claudine ndamushimiye cyane kuko yankuye kure kandi nongeye gushima cyane mwivuye ku mutima nubwo hagiye haracamo utuntu tw'ingorane kumbe yari Imana ashaka kudushikana ku kintu so ndamushimiye cyane Imana ibandanye imufasha abandanye kugira uwo mutima nyene azafashe n'abandi ahubwo nanje ndahakuyicigwa cyo kuzofasha abandi ego na muhamagariro muririmbira akaririmbo no munsi turi kumwe okay Claudine ngwana okay. There is an answer. Someday we will know. You will ask her why she have to go. We laugh and cry. So let it start, my friend. Let it start. Carry me like you're far in your heart. Carry me like you're far in your heart. Carry me like
like your fire in your heart. Merci, chérie. Uyumvise gute kuba kuririmba? Yo, ndaryohewe cyane cyane cyane, nibuka ibana byinshi je na sheri wanje, Kandi rero uramukunda cyane. reka yo ma Abuze. amara ku mutima, agiye agataha tebye, sindyama cyane, nicara nkaguma niyumvira, nakumva n'akantu gakomeye ku muryango cyane rukankangaraje. Ndamukunda cyane. Wumvise umuntu ariko aramuvuga n'umubandi sinzi niki byoshika ukavyumva umunsi umwe byo tumuheba. Vraiment ndamwizeye cyane. Yego Bobo vipi? Fresh, ahubwo nashaka yuko mumfukira mu maso, ndafise ka surprise gatoyi nagomba ndamuhe. Ego. Giruko. Eh. Unyaruke musaza. Ntuzana amazi ashushe. Kuba dida. Nawe yasinziriye umengo ntagaruka. Open your eyes. This is your flower. This is your flower. Nakuryohe. cyane sheri, nashukuru sana tena sana. Merci beaucoup. Anje ndashimye. Nije ndiko ndaryohe kumengo nije ko arabibwira. Yeah. Bo, so murakoze cyane yandi. Kandi nongeye kubashimira kandi mwe vuye ku mutima. Kandi yandi ubucuti je nawe ni buherere ngaha. Ego tuze tubandanya dufashanya no mu bindi. Kuko urabona uje nateye intambwe, ndabishima Imana. Ego. Ndiko ndaza ndi nyuma. Ni byiza. Ego. So thanks you STV, turabakunda, turashima cyane n'impanuro mwagiye muraduha kugira ngo ibi bintu bigende bien. So ndabashimiye cyane. Mugire urugo guyitse. Murakoze cyane. Muraba inyama ntimubi imbeba. Ico nico. Sawa rero jewe naje nakamoto kandi mwoga kigako je ndi kumwe n'umukameramani wanje uko mwaje sindabizi ntimukenye amahera murafise. Turafata bajaji. Ego. Ndabashimire cyane. Ego natwe turabashimye. Asante sana bro. Mama bye. Bye. Zosubi. Ego, merci. Mbonye mabukwe. Namubonye mabukwe. Ego. STV, every story matters.